Posachedwapa tikupatsirani interview imene a Zodiak acheza ndi Alexious Kamangila amene ali lawyer amene padakali pano watchuka kwambiri ndi kung'alula majaji amene iyeyo akuwakhulupirira kuti akuchita chinyengo m'makhoti, ndipo interview iyi acheza naye lero pa Zodiak, makamaka lero pa 11 October 2024. Zakatangale zimaphweka kunena kuti ku judiciary kapena kuti kumabwalo kuli katangale, koma kuti akupanga katangale ndi ndani, timangozikamba mwa mmasamba, mwa mongodumphadumpha. Ndi apapa nkhani ikuyambidwa ndi kuchita kuloza kuti katangale akuchitika apa, nkhani iyi sinayendetsedwe bwino, ndi mwina kusintha kwake kumeneko kundi. Kunena zoona, ine ndinamaliza school ku Chancellor College 2015. Nditamaliza 2015, ndinayamba kumapita ku Chichiri Prison fa ndimakhala ku Blantyre munthuni. Ndipo ku Chichiri Prison iko ndinayamba kumana ndi anthu amene amakhala kuti akuyankha milandu yawo yosiyanasiyana, komanso ena amene amangidwa kale. Ndi ndinayamba kumva nkhani mmene zimakhalira, and nkhani nthawi zambiri ndinaona kunena kuti anthu ambiri amene ali kundende, mwina nkhani zawo sizinayende bwino, komanso ena sakuyenera kukhala kundende. Ndi kutengera mu kupanga milandu imeneyi ya upandu, zinandithandiza kuti ndiziona zinthu zimene zimakhala zolakwika. Ndi ndakhala ndi the last 8 years ngati lawyer oyimira anthu, ndakhala ndikuyimira nkhani zosiyanasiyana zambiri zimene ndakhala ndikuonapo. Komano kumalawi kunoko tikaonanso, chifukwa ine sindimakhala mwandekhayi, ndimaona kuti dziko likuyenda bwanji. Ndaona kunena kuti kamene tonse timatha kuona kunena kuti moyo wathu ngati Amalawi, chimene chimavuta kuti tizipita patsogolo chachikulu ndi katangale. Chimene chikulepheretsa kuti dziko lipite patsogolo ndi katangale. Ndi mwina tikucheza ndifotokoza bwinobwino kuti katangale ndiotani ndipo ali m'magulu achi. Chifukwa tikamakamba za katangale, anthu amangoona ngati pamene anthu agawirana ndalama pamene koma pali katangale wamkulu wina amene akuchitika, amene ali onena kunena kuti kumpasa munthu, kusapanga zinthu, kusayendetsa zinthu mmene zikuyenera kuyenda chifukwa cha munthu dzina lake, kuti amene ndi ndani. Komanso mwina kungomuona munthu kuti munthu ndikumuziwa, kaya ni m'bale wako, kaya munthuyo ndionena ndi waneba, kusa lamulo osalilola kuti ligwire ntchito chifukwa cha mmene ukumuziwira munthu. Mwina ife ngati maloya timayang'anizana kuti chifukwa uyu ndi loya, kaya tikakhala azaka zofanana, amene naye naye ku sukulu, osapanga. So izizi zikuchitika magawo osiyanasiyana, si kukhoti kokha, si profession yanga yokha ya maloya, ma engineer, ma accountants, tikayang'ana ma procurement officers, kuli katangale wantu agalu. Koma ine ndikufuna ndikambe zimene zikukhuza kumene ndimagwira ntchito, ku bungwe la ma lawyers kapena kuti ku court, kumene ineyo ngati lawyer ndimatha kupita kukayimira anthu. Tikamakamba za makhoti, tikamakamba za maloya, ndi nthambi ina ya boma. Paja timati judiciary, legislature ndi executive, yeah. Inu mukuona kuti zimene mukuziona zikuchitika ku judiciary zikukhudza bwanji moyo wa anthu, specifically moyo wa anthu ovutika, mukayerekeza ndi anthu amene mwina siovutika? Funso ndi labwino kwambiri, chifukwa kuyendetsa kwa dziko lathu timayenda mu democracy. Koma democracy kuti iyende, pamafunika kuti malamulo azisatidwa. Kuti malamulo azisatidwa, pamafunika makhoti amene akuyendetsa zinthu mwachilungamo. Pamene chilungamo chikukanika ku khoti, malamulonso satani kodi sagwira ntchito. Timanena kuti chikhalidwe chosasatira malamulo kapena lawlessness prevails, and pamene lawlessness ikupanga prevail, democracy just sikhala democracy. Ndamvapo anthu akunena kuti democracy situkula, development imalephereka chifukwa choti pali democracy, maufulu achuluka. Izi anthu amangokamba, sanalingalire bwino. Anthu akalingalira bwinobwino, atazifufuza, aona kunena kuti kumalawi kunoko democracy ikukanika chifukwa choti ifeyo sitikupanga practice democracy, and chimene ikukanika chifukwa choti sitikusatira malamulo. Ndi zinthu zimene zimachitika ku khoti zimapwetekesa anthu osauka nthawi zambiri. Chifukwa nichi, ngati kumalawi kunoko kuti anthu abwere azapange zamalonda osiyanasiyana, for to invest, for people to come to invest in this country, ayenera aziwe kunena kuti kodi tikapita kumene kumakhoti ake tikapezako chilungamo? Kodi malamulo amagwiritsidwa ntchito? Ngati atapeza zimene zisuti sizili bwino, sangabwere kuzapanga invest. Ichi nchimodzi chimenenso mwina chatilepheretsa kunoko Malawi kuti anthu abwere azapanga investment. China nchonena kuti mukayang'ana ku Malawi kunoko, mukayiyang'ana court imene ikuyendera komanso chilungamo, makamaka ku criminal justice system, ku nthambi yomwe imaona za milandu ya upandu, muona kunena kuti delay kapena kuti kuchedwa kwa milandu kumakhala kuchedwa komweko, koma kwa anthu osauka kumakhala kuwapweteka anthu osauka. Kuchedwa kwa anthu olemera kumakhala kuwapanga benefit anthu olemera. Tikatambasulanso pamene, muona kunena kuti ngati olemera wapalamula, nkhani yake ngoyamba sitani kodi sitha, alandira belo, azikayankhira, koma nkhani jaingozizira. Akakhala munthu osauka, alowa muujeni muja, amanga apolisi, akamusiya ku prison, ampanga hold kumene kuja kwa zaka zaka, samasula, nkhani yake sikuyenda. So muona kuti delay yomweyomweyo kwa anthu olemera ikuwachitira bwino, nkhani zawo akapalamula sakulandira any repercussions, choncho sizikupereka chiopsezo kapena kuti sikupasa chilimbikiso chifukwa choti anthu azisatira malamulo, chifukwa anthu they get away with crimes, serious crimes. Komano munthu wosauka, milandu so mwina yokuti mwina yo yaying'ono, koma amapeza kuti ayiwalidwa kundende. Titha kupereka ma example ambirimbiri. Please. Choyambirira tinene pano, tikayang'ana mwachitsanzo nkhani ya Mr Mphwiyo mmene inayendera, iyi ni nkhani yonena kuti tonse tikuiziwa bwino, and munthu anapeza kuti wasowa mdziko muno. Kusowa kumeneku nkonena kuti suti zinangochitika, pali anthu amene ali ndi mphamvu amene anaonetsetsa kuti apange choncho. Ndipereka chitsanzo. Mufotokoze bwinobwino pamene mukanena kuti pali anthu ena amene ali ndi mphamvu amene anachititsa zimenezo. Mukutanthauza, inuyo ndi lawyer, si munthu ngati mmene ndilili ine. Ndinu munthu amene mumatsata bwino za malamulo ndipo mukutsata bwino nkhani, mukudziwa ma repercussions onena nkhani imene mwina siyoona. Ndikufuna kuti mufotokoze kuti amene akutionera pano amvetse kuti kuti chikumachitika kuseriko ndi chiyani kuti chilungamo chisamaoneke monga mmene mufotokoze. Monga mwanenene, ndi lawyer, komanso inuyo ndi anthu ankhani, mundi udindo ofufuza zimenezizi. So ine ndikayamba nkhani, inu ndi udindo wanu kuti mukatambasule kodi amphwiyo anatuluka bwanji ziko muno, kodi panali nkhani imene makambidwa ya forex wiki imene amphwiyo sanatuluke. Zimene zozo ndizoona, koma for purposes of this interview, chifukwa kuti ine ndikufunsani inuyo mafunso, ndi ndifuna kuti mundipatse inuyo ma answer. Zimene ife ngati nkhani tingachite after this interview, izozo ndi zina. Ineyo nde ndikufuna kunena kuti musakhale ndi ulesi atola nkhani. Ineyo ntchito yanga mundisiye ndizipanga za malamulo, ineyo nde muzipanga zofufuza. Koma ine mukandifuna kuti ndizipanga za malamulo kenakonso ndizifufuza nkhani, ndikuti pamenepo inu ntchito yanu mukanika. Ineyo ngati lawyer ndikamba kwambiri za malamulo, koma nditha kukuponyerani kankhani, ineyo nkhaniyo muyifufuze. Zimene ndikufuna. Amphwiyo mmene anachokera mdziko muno ndizodabwisa kuti anachoka bwanji munthu oti amayankha milandu, ani nkhaniyo ikusala pang'ono kuti chigamulo chituluke, anapeza kuti munthu wasowa. Koma mwino amphwiyo tiasiye apo. Susu, Mr Susu Luke, nthawi imene inali ndikuphunzitsa ku Chancellor College, anapalamula milandu yomwe anazuza ana. Anapeza kuti munthu uja anathawa kupita ku Zambia. Ife tinapanga advocacy yathu ndi mosogozedwa ndi clinic ya Child Rights Clinic ku Chancellor College, mpaka ana zinapeza kuti munthu uja wagwidwa ku Zambia nkubwera naye kuno. Atakhala waniye, mmene anatulukira zinalinso zooneka kunena kuti anthu akumutulusa munthuyi, zinthu sizinayende mmene zimayenera kuyendera, mafailo amene anayendesedwera. So izizi ndi mwachitsanzo zimene tingapereke kwa ku delay yomwe imachitika pa milandu ndi cholinga chimene kumapeto kwake imapindulira anthu ochita bwino kapena amene ali mayina. Tikayang'ana nkhani ya anthu osauka, panopa timakamba pompano amene atakhala tikukambapo pa nkhani ya anthu amene amakhala ku ndende kwa nthawi yambiri yayitali mangodikira milandu yawo. So zitsanzo zambirimbiri. Ineyo nditayamba kumene kuyimira anthu, nayimirapo mdala wina amene anakhala ku ndende 10 years nthawi imeneyo mu 20 mnali mu 2014. Nampeza kuyamba kuyamba milandu yake 2015 imene apanga graduate. Unali mlandu wa chani? So munthu amene nthawi zambiri anthu amene amada, anthu amene Zida kuti apha amayifufuza, afufuze ndithu mwa mwatchutchutchu, chifukwa chilango chake chimakhala chachani kodi? Cha pamwamba amene chonyonga, choti munthu akanyongedwe. So umapeza kuti pali anthu ambirimbiri amene milandu yawo amati akamangidwa, kuti iyambe milandu yawo imatha kutenga zaka 3, zaka 5, ena amene zaka 10. Pompano pompano timakamba nkhani ya Wyson Barnett Big, munthu amene wakhala kundende, anamangidwa 2007 or 2009, and chimangidwireni chilango chake chatuluka 2424. That's ridiculous. That's unheard of. That is injustice. There's no justice that you can talk about in that context. Koma kuti muyang'ane munthu, simungapereke chitsanzo cha munthu olemera amene angakhale ali mundende kwa zaka zonse. So zikuoneka kunena kuti chilungamo chikumatengera kunena kuti kodi munthuyu ali ndi chani, munthuyu ali ndi kukwanisa kupeza loya wapa yekha, kapena tikudalira maloya a legal aid amene amatha kupeza kuti ntchito ndiyochuluka, mwina alibe kuthekera kunena kuti apereke chidwi pa nkhani imodzi ya munthu imodzi fa mafailo achulukira. Ndikakutsatani bwino mmene mukufotokozera nkhanimu, komanso ndikaona zimene mukumalemba mu social media zokhudza the justice delivery system, one would almost get the impression kuti we are in a situation yofunika mwina a drastic overhaul of the system. Well, how would you sum up the gravity of the situation panopa? So it's huge. It's huge because of the impact of corruption on the delivery of justice. And it's huge because of course, the lack of accountability of the judiciary. It's huge because of the lack of even an oath or the just the aspect of the judiciary even trying to fight corruption. The judiciary has not shown an attempt to try to fight corruption. All they are saying, yes, corruption happens, but they are not doing anything to fight. Now, What was your expectation? Well, how would you give a feel of what you would have expected the judiciary to do that would have demonstrated that the judiciary, in your view, is fighting corruption? In my experience, the people that are corrupt in the judiciary are not more than 10%. The majority of judges, magistrates, and we should not forget staff, the supporting staff, because they're also a critical aspect of the judiciary. Corruption, some corruption happens down there. The majority of them are doing amazing work. They are serving the majority of Malawians, and they deliver justice as it should be delivered. And I should say, as I continue to make this point, that sometimes as a human being, when you have not succeeded in a matter, you are more inclined to say chilungamo sichinaende apa, chifukwa kuti waluza. Pali ma situations like that alipo amene anthu ena amatha kunena kuti ah, apa pachinda chinyengo chifukwa kuti angoluza. Iyayi, nkhani yanuyi mwaluza, sizinakuyendereni, mukuyenera kuvomereza, and we need to accept that. But there are also instances where there's a clear indication that zinthu sizinayendesedwe bwino. Apapa ajaji ayendesa zinthu mwanseri, mozemba, kuonesesa kunena kuti nkhani iyi sikuti yaweruzidwa apapa. Ukayang'ana malamulo amene zimene akunena, ukayang'ana ma facts, nkhani imene anthu akukambirana, amene akukanganawo, ndi zimene wapanga decide judge, kuchita kuona kuti iyayi. So ndifuna kuti ndipange clarify apa. Pamakhala nthawi zina kuti judge wamva nkhani and walakwisa popanga interpret chilango chi decision yake. He has made a wrong decision, he or she has made a wrong decision. That is fine. Judge, that's why we have appeals. That's why you have the magistrate court, that's why you have a high court, that's why you have a supreme court. But there are other instances where it's not that the judge has made a mistake. Basically, the judge has you know has decided unjustly, and those are situations where corruption is seen. So in terms of what the judiciary should be doing, or I expect the judiciary to be doing, this chief justice of the judiciary, the chief justice of this country, is a chairperson of the Judicial Commission Service, and he has the powers to sit on complaints that people have made and to investigate, and as well as to find out what has happened and to discipline judicial officers, to hold judicial officers accountable. And you think that's not happening? That is not happening. It's not that I think, I know that that's not happening. The second point I can make, I'll give an example of magistrates being arrested for being suspected to have Corruption. To indulge in corruption. I have practiced the law for 8 years now. I've never heard of a judge being arrested. I just hear magistrates and clerks and supporting staff. Are we saying that judges do not participate in corruption? Are judges pious? Actually, I'm of the different view. In fact, judges are more corrupt. You're saying that it's not possible for judges not to indulge in no judges not to indulge in corruption. It is possible for judges not to indulge in corruption. But what I'm saying is that the judiciary of Malawi has got judges that are indulging in corruption, and we need to act as a nation. We should have acted actually for a long And we time. Know that there have been complaints to the Judicial Service Commission. There have been complaints to the Judicial Service Commission from individuals, from institutions, and these are not secrets. There is documentation, there's a record. If what I'm saying is not true, the Chief Justice can dispute. The registrar of the High Court and Supreme Court, who is the spokesman or the PR of the judiciary, can come out and say, "We have never received any complaint." They should come out on record. And then I've since studying this issue, I've gotten in a lot of information on what is transpiring in terms of complaints in regards to judges, magistrates. Now, you are a full member of the Malawi Law Society. Thank you. Why have these matters not been discussed in the MLS? And why is it that you in you wishes to come out so scathingly alone and in public and the social media, to be specific? So first of all, in regards to me, I think that as Alexius Kamangira, I have a responsibility to ensure that where I see injustice happening, I should act. And that's a responsibility that you have as well. Each and every Malawian, each and every individual, when you see injustice, you have a responsibility to act in ensuring that that injustice ends. Your question is with regard to Malawi Law Society. Why hasn't Malawi Law Society acted? I would first of all say The first question is, have these matters ever been tabled with the Malawi Law Society? They have. And what has been the outcome? That's where I'm going. In fact, we had a committee that was investigating corruption or corrupt practices within the judiciary. In terms of Malawi Law Society, when they prepared, when they had a committee that was investigating, we had a general annual general meeting that we do as lawyers. All of us come together, and it was a time for this committee to account to what they have found. And what we transpired was that we received complaints. Yeah, I'll ask you kuti pena ndi pena tiziyankhula kobe ndithu kachichewa so that ena mwa amene akutioneranso amene mwina sangathe kumva bwino Chingerezi amve, chifukwa nkhani imeneyi yokhudzana ndi bungwe la Malawi Law Society ndikuona kuti ndi nkhani yofunika kwambiri, chifukwa inu mukulemba zinthu zanu pa social media. Ife tikudabwa, ife amene tikuonani ife, kuti ah, ngati lawyer ndinu member wa Malawi Law Society, ndi chifukwa chani nkhani zimene chifukwa chani nkhani zimenezi sizinapite ku Judicial Service Commission zimene zinakhazikitsidwa ngati mabungwe kuti aziyang'ana zinthu za mtundu umenewo? And then mayankha pajapo munandidula, koma poti mwanena kuti tiziphatikiza chiyankhulochi, Malawi Law Society yadandaula kangapo ndipo yang'amala pamaso pa CJ, and Malawi Law Society imang'amala opportunity iliyonse imene ingapeze. Nditha kukumbukira bwino chaka chatha pamene timatsegulira chaka cha judicial, timati judicial calendar, president a Malawi Law Society ampaka anakambapo za kuti pakuyenera kukhala accountability ya machani kodi ya ma judge and judicial officers in general. Chaka chomwe chinonso mmene timatsegulira ampakaso akhala okamba zomwezi. Anazaperekanso chitsanzo cha Judicial Service Commission Act, kapena kuti malamulo oonetsetsa kunena kuti anthu amene akugwira ntchito ku makhoti aku ali ndi oti atha kuwafunsa kuti apa mwayendesa bwanji zinthu. Zikakhala kuti sizinayende bwino, azipita pena pake kuti akayankhe milandu ndithu, azipitisidwa pabwalo. Ndiye muona kunena kuti kuyambira for about a year pakhala pali kukambidwa. Malawi Law Society yakhala ikuyenda Madera osiyanasiyana, ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Mzuzu, kufunsa anthu zokhuza lamulo limeneli, kuti aona kunena kuti Judicial Service Commission yomwe akuyipanga chair Chief Justice ikukanika, sikutithandiza, ikulephera kuwapanga hold accountable ma judges. Ndetitani? Tiye tipange lamulo lomwe likuyenera kunena kuti lionesese kuti majajiwa azikhala accountable. Izi zakhala kupanga a Malawi Society. Ntchito ina imene imafuna kukambapo, corruption ina ndi imene ikuchitika ku judiciary, ndi majaji amene akulandira ndalama, akulandira allowance, akuyendera zimagalimoto zikuluzikulu, koma sakulemba chigamulo. They don't write judgments. This is a corruption because they are receiving salary when they're not doing the work. They're not delivering. They are not delivering. Yes, we should understand that judges, delivery of judges is not just about judgment. It's also the hearing of those cases. But at the end of the day, when you hear the case has to end. And we have judges that have even been promoted to go to the Supreme Court, leaving judgments that they had, of cases that they had heard at the High Court. Pali majaji amene apanga promote kupita ku bwalo lomaliza pamapeto panipeni pamalamulo, tikamayina kuti kumene ungakang'amale munthu kapena ungakalire, ungakadandaule zinthu zisayende bwino, kumene kuli Supreme Court, amene akupita ku Supreme Court kapena kuwapanga promote kupita ku Supreme Court asanamalize milandu imene anayimva kuchani kodi? Ku High Court. Itu ndi form of corruption. Chifukwa chani kodi? Ngati anthu adandaula pa court, ngati nkhani ija ndikungokhalira milandu yawo mpaka na anthu kumamwalira ino, mpaka na anthu akhoti akuthandizira kulimbikisa kuti chilungamo chisaoneke Malawi muno chifukwa cha zimenezi. Ndipo corruption ikuchokera ponena kuti chifukwa chani anthu amene akulandirabe ma salary awo, anthu mpaka na amapanga retire, judges are retiring with outstanding judgments and these things. Sikuti ningokamba za mkhamba kama. Kupuma pa ntchito asanamalize. Asanamalize. Kupereka zigamulo. Ndikulandira ndithu mpaka na package ya chani, ya pension, kuti munthu wagwira ntchito. Sanga amalandira kuti munthu wagwira ntchito, kumuthokoza, kulandira, koma munthu, anthu akudandaulabe za chani kuti za chilungamo chake. Pali makesi ambiri mbiri kuti ndiyambe kuzikamba. Inuyo mwanena kuti mwakhala mu system imeneyo for about 8 years tsopano. Mukayima mkhoti, majaji akamapereka zifukwa zake zimene zigamulo zimachedwera, amati ndi chani, kapena zifukwa zimene inuyo mukuzidziwa zimene zimatha kuchedwetsa zigamulo mwina zaka 5, zaka 10? Choyambirira nchonena kuti this is a self-created problem. Choyambirira nchimenecho, tisazambaise. Mavuto ambiri amene akuchitika mu judiciary ndi ochita kuwapanga create. Ulesi mu judiciary muli ulesi, and ulesi ukupitirira chifukwa chena zoti palibe komwe angakaitanidwe kuti kodi inu mupangiranji izi. Aliyense akati ayankhule aja, independence of the judiciary. Anthu akati ayankhulira, ife tili independent. Kodi independence yo imangoyenda pa yokha? Ayi, independence imayenda limodzi ndi accountability. The accountability of the judiciary goes in line together with accountability. Independence of the judiciary cannot exist without accountability. Now, chimene chimachitika nchonena kuti makhoti akakhala kunena kuti, kapena anthu ogwira ntchito ku khoti akakhala kunena kuti kuli kapena palibe amene akumuona kuti ndikalakwisa apa ndikayankha kwawo, amangokhala tu basi free range, angopanga zimene akufuna. Pali zambiri zimene sitingazikwanise kuziyankhula, koma ndi zambiri zoyipa zimene zikuchitika. Komano tikakambaso zoyipa kuti anthu akukanika kugwira ntchito, china nchonena kuti anthu aja amakhala ndi ntchito yambiri. Ndi tikamakambaso za mavuto awa, vuto limene ndakambalo mwina ikupanga contribute 60 or 70%. Komanso tiyeni tiaone anthu amene akugwira ntchito ku judiciary kuti pali ka 30% kamene kakupangisa kuti zimene zizichedwa. Choyambirira ndi ndalama. Anthuwa sikumapalidwa ndalama zimene akufuna kuti zinthuzo zigwire. So izi vuto ndi boma komanso anthu otithandiza amene angatithandize mu system. Chachiwiri, kuti tiyenera kuwalipira zimene akufuna kapena tialipire ngati dziko zimene tingakwanitse kuwalipira? So mmene ndimakamba za ndalamazi, sindimakamba za salary yawo. Chabwino. Ndimakamba kwenikweni za ndalama zowathandizira kugwira ntchito. Chabwino. Mapepala, makhoti, zina zosiyanasiyana zimene zimathandiza khoti aja agwire. I think mwathamangira ku malipiro awo chifukwa pompano amamenyeranso nkhondo ya malipiro awo. Chifukwa And mafusa. ndalama zawo zakwera kwambiri, and Amalawi akuyang'ana. Fa Malawi akuona kunena kuti kodi kumalawi kunoko kwacha yagwera majaji okha, kwacha yagwera ma magistrate okha. So Amalawi siopusa, Amalawi akuona zimenezi. Komano ndimafuna kukamba kunena kuti judiciary imafunika kunena kuti zithandizidwa, zipasidwa thandizo. Mukabwera kulilongwe kunoko kuti mupite ku court, mutha kuona ngati kuti ndi madadada pena pake kapena ka primary school. Kulibepo court lolongosoka, makamaka court la civil ndi la criminal. Mwina mwake a commercial court anayesesako ani malo a decent. Court timayenera malo olemekezeka. Komano tikuyenera kunena kuti a judiciary tapase chithandizo. Koma ineyonso ndili ndi nkhawa mmene ndalama zomwe zimapita ku judiciary zimayendesedwera. Ineyo mu 8 years imene ndayiunika judiciary ija, ndipo nditayiona, nditayitambasula, ndaona kunena kuti chilungamo chambiri kapena anthu amene amakang'ama amakadandaula kumene kuja, ambiri amakadandaula ku magistrate court, court laling'ono. Ndiye tikayang'ana funding imene imapita ku judiciary, tikuyenera titambasule kuti funding iyi, of the 100 kwacha, ndalama pa 100 kwacha iliyonse, ndalama zimene zimapita ku magistrate ndi zingati, zakuti ndalama zimene zimapita ku high court ndi zingati, ndalama zimene zimapita ku Supreme Court ndi zingati. Ndikuona ngati tiziona kuti kumene kukuchitika justice yambiri kamene amene akupanga deliver zambiri, kumene koko kuzipitanso chani, chithandizo chambiri. Chifukwa Kumene kuli ntchito yayikulu. Kumene kuli ntchito yayikulu. Ine ndikunena izi chifukwa mwina ma magistrate osangayankhule, amaopa. Koma ine ndikuona ngati kunena kuti ma magistrate ndi amene amafunika thandizo lambiri. Koma ku judiciary kukapita thandizo limangothera ku Supreme, likezekasala ku Supreme ngozimabwerano ku high court, komano ku magistrate kuzimayiwalidwa. Mwachitsanzo, ma magistrate, ma high court judges, ma Supreme Court judges drive very fancy cars, big cars, guzzlers, magalimoto opuma, amatero Amalawi, okumwa mafuta. Komano ma magistrate, ma resident magistrate, ma senior resident magistrate are not entitled, sapasidwa galimoto, pamene iwowa ndi anthu amene akugwira mwina 60% of the donkey work, amene akugwira ntchito yayikulu kuposanso kufati milandu yambiri kumalawi kunoko anthu amayima paokha chifukwa kuti alibe kuthekera koyimira maloya. Izi zimapangisa kuti milandu yambiri ikamvedwa ku magistrate kuja, anthu akhale opanda kuthekera kupanga appeal. So nkhani zambiri zimathera kuchani kodi? Ku magistrate court. Ndiye pa nkhani ya chithandizoyi, tikuyeneranso kuti tione kuti chithandizo chambiri chikuyenera kupita kuti. So ndakamba za ulesi wa majaji, kupanda kwa malamulo owapanga account amajaji kuti akhale accountable. And then chomalizira nchonena kuti tikuyeneranso kuwapasa support yokwanira. And support iyi sikuti ndi ma salary okha ayi, komano zipangizo zoyenera kugwira bwino ntchito. Mwachitsanzo, ma research assistants. Maiko ena majaji amakhala ndi anthu owapangira research, owafufuzira za malamulo, kuti malamulo azikuyenda bwanji, cholinga chonena kuti azilemba zigamulo mwachangu. Talk about accountability yakuti I'll take you back a little. Munalemba status yanu masiku angapo apitawo. Let me read this verbatim. You were saying the moment of reckoning has arrived and I am vigilant to gain all the ground in getting the judiciary accountable for the first time in Malawi. You're using the words "for the first time". What reckoning? How do you hope to get the judiciary to account for what you claim is going on? Bwana anga, muli apa nkhani imene tukamba apa yokhuza zinthu zomwe sizikuyenda bwino ku judiciary inayamba kukambidwa mwina ndisanabadwe ineyo, koma sinaonepo bwinobwino kuti chikuchitika ndi chani. Ndi chimene ndimatanthauza pa post imene nayika pa tsamba la mchezo, chifukwa tisamayiwala kuti Facebook ndi tsamba la mchezo. Mwina timayiwala zimenezo, ndi tsamba la mchezo limene ndithu zina timaponya zocheza, koma zocheza koma zoona, zoona kapena zocheza zija zimakazabala za zoona. Ndichonena kuti pa nthawi inoyo tikukamba nkhani, so patakhala kuti pali zambiri zimene zikuchitika zonyasa, patakhala kuti anthu ambiri angapo, ndinakamba za 10% kuti ine mukuona mwanga ndimaona ngati ku judiciary kuja 90% good people, koma 10% ndi anthu oyipa amene akubera Malawi, akusokoneza. Komano anthu oyipa 10% yo amapanga zambiri, they control the system a lot. So zimaoneka ngati kuti everyone ku judiciary kuja ndikosokonekera. Ndi panopa ndi moment of reckoning for Malawi. Komanso ine pano ndifuna ndidabwe kuti anthu judiciary amayopa chani, ndipo manthawa ndi chani? Why have we created a fear over judiciary? or judicial officers, chifukwa iwowa ndi antchito a Malawi. Majaji akuyenera kutumikira Amalawi. Chifukwa chani anthu timaopa kunena? Soti tikunena kuti tianyazise anthu kapena tianyoze, koma tinene zinthu mmene zili. Vuto lawo ku Malawi kuno, sindikudziwa kuti zimene zinayamba nthawi ya Kamuzu, chifukwa ine mmene Kamuzu amalamulira I wasn't there, koma pali kachikhalidwe konena kuti ukayankhula chilungamo kapena ukazuzula, ndiye kuti wanyoza, you have been disrespectful. Criticizing and saying the truth should never be seen as disrespecting, and if we start doing that, holding people accountable, we'll start realizing that these people, the power that we say they have is power that we have given them. Kuopa mantha amene tikukhala nawo ni mantha amene tawapanga create ife eni. But those that I'm saying that I've spoken to are saying, well, we agree almost entirely with what Mr. Kamangira Entirely, you say? Almost entirely. We agree with what he says. But we think that being firm is not the same as being rude. We think that arrogance may not be the same as being assertive. What would you say to that? I think they are being timid, and they are being those lawyers have being they're being unfair to, not to me. I don't care what they say about me. They're being fair to Malawians, because I want you would have asked. I'll ask them for you. The lawyers that are saying that I'm arrogant and that are saying I'm being disrespectful, in the ways that they do their things, the advocacy that they are doing, the complaints that they are doing, or the procedures they follow, what have they achieved? What have they done to improve the judiciary? Nothing. So these are people that love the status quo. And that message or those intonations come from the beneficiaries of the corrupt system, of the system that is not working for Malawians. And ena, pali anthu ena okuti ndi maloya inde, koma paokha sangaganize bwinobwino, koma amatengera kuti kodi wayankhula ndi ndani. Akayankhula wina wake amene iwo amamulemekeza, ndikuti that's the ultimate truth. But listen to this. Yes. There's something interesting coming from Please. The same people. They are saying, Woody, the system, the judicial system, I suppose, protects its own. And that there could be reprisals for doing what you are doing. They are saying, lawyer wina akundiuza ine kuti majaji are like Amatetezana. Brothers. Eh, it's a club. So you offend one, and then you are assured that you have also offended the others many. Perhaps Alexius may not have taken this particular approach. Was there another way of dealing with this other than the one that was unsuccessful, that they're saying that they've employed, they've tried to employ? So I'm telling those lawyers and Malawians, the path that I've taken Do is you agree that it's like a brotherhood? I agree and disagree. I agree in the context that the way things have happened over the years, how the judiciary has not been accountable, despite, as I indicated earlier on, it's not the majority of judges that are corrupt. It's a minority of judges that are corrupt. And the fact that the people that are corrupt, despite being few, have continued to terrorize Malawians. We're being terrorized. We're being robbed by these judges, by these magistrates, by these judicial officers. The fact that we have allowed for years this to happen, we can say that there may be this brotherhood where when you criticize one judge, all the judges feel like you have criticized all of them. But I would tell you that whatever they are saying is not true. Kunali kufotokoza kwa Alexius Kamangira amene ali loya, ndipo iyeyu padakali pano watchuka ndi kulemba kapena kuti kuzuzula pa tsamba lake la pa Facebook. Ndipo lero a Zodiak anachiona kuti nchofunika kuti acheze naye, afotokoze zinthu zina zimene